Sekretaria Estadu ba Polítika Formasaun Profisionál no Empregu organiza espozisaun loron rua kona-ba karreira profisionál iha Oekusi. Iha Oekusi, hala'o hela espozisaun kona-ba karreira profisionál estudante finalista sira husi ensinu sekundáriu no tékniku vokasionál sira. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi mós marka prezensa iha ezibisaun. Para komesa mós mobiliza joven sira para sira mós bele hadomi servisu iha kampu, iha to'os laran boot, iha natar boot sira-ne'e hotu. Porque ohin loron ne'e, joven sira dehan natar sira lakohi, to'os sira lakohi, joven barak liu mak buka komputer de'it, komputer de'it. Durante loron rua nia laran, hahú husi kinta to'o sesta-feira, estudante sira sei hetan informasaun oioin kona-ba karreira profisionál, atu nune'e sira bele deside saida mak sei halo iha futuru, wainhira remata sira-nia estudu. Estudante sira i também mós ba inan-aman, ba juventude sira iha be Oekusi. Ho objetivu atu bele projeta sira-nia mehi, sira-nia futuru. Tanba sein informasaun, estudante mós araska atu deside sira-nia be futuru. Ba espozisaun ida-ne'e gasta osan hamutuk 8000 resin dolar amerikanu. Iha okaziaun ne'e, Sekretaria Estadu ba Polítika Formasaun Profisionál no Empregu entrega mós mákina prodús tijolu rua ba komunidade sira. Husi Oekusi, jornalista Delfim de Oliveira, ho imajen Francisco Marques.